Un saludo, colegas electrónicos y electrónicas. En esta ocasión traigo una nevera de la marca LG, la cual presenta un fallo, y es que hace saltar los diferenciales de la casa. Entonces yo tengo una recopilación de videos. El video no lo pude empezar en la casa del cliente cuando veíamos el fallo. Sin embargo, tengo la parte de la reparación en sí, que nos puede ser bastante interesante pues para poder enfrentarnos a esta reparación de esta nevera. Así que, colegas, vamos a ello. Bueno, como podemos ver, aquí aparece la referencia de la nevera. Hemos dicho que es una LG. Y estos dos son los capacitores que se le han cambiado a la placa, el de 220 nanofaradios y el de 330 nanofaradios. Bueno, aquí básicamente lo que he hecho es hacerle una prueba a la placa inyectando corriente directamente, 220 voltios, pues para comprobar que después de haber cambiado los condensadores había quedado funcionando perfectamente. Y bueno, por supuesto, lo que he hecho en casa del cliente es revisar el compresor, porque la nevera nos presentaba un fallo de salto de diferencial. Entonces, lo primero que he hecho es comprobar si el compresor presentaba resistencia o derivación a masa, pues para descartarlo. Como vi que no, entonces lo que hice fue comprobar este compresor directamente con los 220 voltios y pues comprobar que el compresor estaba en perfecto estado. Acto seguido, lo que he hecho es ir quitando conector por conector. Obviamente quitaba un conector y conectaba la nevera para ver si saltaba o no. Entonces así hasta que pude comprobar en qué parte estaba dando el fallo la nevera. De tal manera que cuando yo quito este conector, que es el número 2 de la nevera deja de hacer saltar el diferencial de la casa. Y así concluyo que entre el cable azul con blanco y el marrón está la resistencia de descongelación, que es la que nos está causando el problema. Teniendo en cuenta que esto es una LG de dos puertas, entonces nos vamos a la parte lateral izquierda y en la parte de abajo encontramos la resistencia de descongelación. Cabe resaltar también que en el conector número 2 el cable azul con blanco y el marrón dentro de la nevera, los que conectan la resistencia, cambian de color. Entonces aquí me ha llegado la resistencia, como les digo, que pertenece a esta nevera, a la LG GR-L2075DXUA. ¿Vale? Está la resistencia, no la voy a sacar de la bolsa. Vamos a esperar a ponerla en la casa del cliente y a ver qué sucede. Si deja la nevera de dar fallo o qué pasa. Vamos a instalar la nueva resistencia. Esta tiene un fusible, la otra no. Bueno, aquí está puesta la nueva resistencia. Aquí lo que vamos a hacer es, antes de instalar todo, probar. Aquí la he conectado, todavía no he puesto en su lugar. Bueno, vamos a conectar. ¿José? ¿Puedo? No, me está hablando. Ah. Estoy viniendo atrás, pero no se viene. Aquí vemos que ha encendido. Ahí vemos encender. Obviamente nos falta ubicar todos sus aparatos,
Pero aquí no ha saltado, que era el problema de la nevera, que saltaba la energía. Ahí escuchamos que enciende sin saltar. Bueno, aquí es donde los cables cambian, justo en este conector. Entonces ya vamos a empezar a montar esto. Ahí ha quedado la resistencia ya montada con su separador que traía inicialmente y sus bridas. Primero enganchamos esta, luego enganchamos esta. Aquí ponemos el cubo, después de poner los montantes ponemos la cubitera, el foco y el protector. Seguimos. Ya los vamos sacando y lo vamos poniendo aquí. Bueno, básicamente aquí ya está montada, ya solo nos falta poner. Yo ya tenía, digo, bueno. Es que verla todos los días, tan agobiante, las cosas por el suelo y todo por todos los lados. ¿Esta nevera la conectan allá o acá? Bueno, Allá o no, acá. yo la conozco detrás, pero yo ahora la saco y la meto allí. Vale, el tubo del agua quedó, sí. Ok. Como pasaba eso, la tuve que quitar. Ajá. Aquí tenemos la placa. Ahí escuchamos que arranca. Y ahora sí, ya. Ahí hemos escuchado que ha arrancado. Ahí escuchamos. Se siente el aire.